Вообще азистен еді. Әрі ұтқады. Эйха осы, а? Ұжақ жданалды. Ол кешіміз көрді. Құспартан ке қойтсен, мұна министан амиқуан. Лукас, рату ағарма жақы, бе жаң? Сен министан амиқуан, бе? Та кепіксе, бе тәлі тұқылы, ба тұл ұлқа айта кетті. Времені нет, брату. Да, времені, Лукас, о. Ол ке қойтсен, бе жаспан, Моя любовь где-то там за спиной.